Apa lu? Lu. Aduh, Ngapa sih ini dalam pentok gua, malah gua kepentok. Ya udah selesai. Bener begitu kadang-kadang. Kenapa lu? Ya? Bang, gimana sih? Kenapa lu? Gua jalan lontong pengen ada gua agak dilihat. Lu lagi ngapain sini? Gua Duh, lu ngopi nih. Lah enak gitu. Lagi nafsu makan emang gak pengen ngopi gua. Emang apa? Bahagia aja kayaknya, Kak. Gua mau pergi ABC dulu ya. Lu apa bahagia amat orang mana? Hah? Sedih. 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 Bahagia dari mana sih? Iya, emang apa? Putusin cewek mana ada orang mbak putusin cah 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 putusin cewek bahagia. Ya Allah. Berarti udah yang ke-16 kali. Ini lu diputusin ini. Ya, hah? Udah ke-16 kali lu diputusin ya? Jalan yang ke-17. Ya Allah. Sabar, sabar. Oh iya. Gigi saya mah masih masang gigi palsu. Ngopi ngopi. Udah begini Nggak nafsu, nafsu, nggak nafsu. Entar lu kalau mau cewek mah gampang gua. Maksudnya nyari gua. Ada anak atu. Ya, elah. Mau Yang penting, lu? gua mah yang penting ada enggak. Ya ilah, itu mah pokoknya lu kagak bakalan nyesel dah. Ntar malam kita ngomong. Ya aku mandi dulu apa usah nih? Mandi nggak mandi kan lu sama gue jelek. Suka bener lu bukan ngomong. Pokoknya Hidup gimana gue? Tandanya gak enak banget sih. Pokoknya itu mah janda. Ini dah. Kagak bakal nyesel lu. Anaknya baru atu. Lu bayangin men, iya nggak? Anaknya atu. Nah, iya nggak? Jangan kelamaan mainnya. Rumahnya nggak jauh, dari deket. Mana? Nggak jalan kaki doang nyampe. Nyanebon, nyanebon. Itu mah mana? Gua kenal anak itu mah bego. Jangan satu. Ini lu nggak boleh begitu. Kalau yang begitu mah jangan lah. Lu kan gua lu lihat sendiri gua kan. Udah mendingan lu mending aja dah jomblo. Emang lu jomblo? Lah iya, itu mah kan bujang lapuk ini. Gila gua sedih. Gua kira bener mau dikenalin cewek gua. Lu mau bakalan cewek nggak? Yuk, yuk, yuk. Tang sini. Cakep. Banyak. Nih, kenapa? Jangan yang begitu juga. Ya Allah ini mau ya Allah. Ya Allah jangan ada bener lu.